Funeka ilizwe liphuma emlonyeni kwethu libe lilizwe elakhayo. Singabi ngabantu abashawutisayo. Wawuva into and ithi iBhayibhile suyingxamela into oyivayo. Xa kuthululile ngoba kaloku xa ingxamelayo uzofika laa msindo musi iphume laa nto kanti kawona ndisiso Nkosi yam. Yabona ngosoyisukile xa sowugqibe ukushawuta mntana kaThixo ungalenza yonke into ezayo yilinde uyisabele uva bona kaloku nto zakhe ndizame uyiphulaphula ndithini suyingquma ngoyiphendula kaloku wawuphendula uzayisenyukele kweyinto yakho azilinge kuThixo angayifuni uba funeka yonke into ibe sezantsi ingabikho phezulu ibe sezantsi ingabikho msindo ingabikho ntoni nengqubo lesiyisuse kuthi nongaxoleli kumane sikususe singabantu adatha umntu awuyazi uba umntu ongenze into xa uxolela umntu umxolela kwinto ongathi noba wayekwenza into ebuhlungu umntu uyamxolela noba wayekutheni wathi funeka uxolo ulenzile wazibiza ngokuthi ngumntana kaThixo. Akunaba usenenqala lo muntu, akunaba akukwazi ukumxolela umntu oyenze into kuwo. Funeka uThixo umxolelile and xa ungamxoleli umntu uThixo akazokuxolela nawe. Ithi uba ukwazi umxolela andizoxolela nobawo akazoxolela and uba uxolele that means uThixo akumazi ngoba kumvula athi umntu anaze ndimxolele wandenza into embi kakhulu ngoba ingakanani na uThixo wabethelelwe engenatyala engazange unemntu engenatyala kodwa wathi uThixo zibaxolele akazange abesithiwa